Awulala ungadlanga. Bawunazulu. Uthi apha yintoni nale niyenzileyo? Imbi kangaka. Nenkonzo le eyagqibayo ukusazisa. Anizusazisa. Please. Futhi bawunazulu. Njengenkwenkwe ke ehamba nonoposi. Nangizasayile ke sesele. Yexhego. Sayinile. Yintoni nale nto imbi kangaka niyenzileyo? Hayi sho. Kodwa le nto ethi bankohla imbi kangaka. Yathetha ukuthi endinombuzo mongameli usifuba maniyithethe. Hamba ngemva. Irhetoric question le. Ibisaziwa le nto thina namadoda ayenzileyo. Kodwa lo mbuzo othi yintoni nale enyenzileyo magalela imbi kangaka ngumbuzo wokwangunembeza ngaphakathi okudisa umntu oyindoda ngesazela ngobubi abenzileyo. Bamongameli uxaba kade bethi bathi yasecaweni kusendlini kakumkani waserosi onenkosikazi yakhe enguvasiti. Yintoni nale nto bawumasango niyenzileyo? Ukumkani ngomhla wakubhiyoza waxolela madoda, kwabhiyozwa bawumfundisa unkohla kanti uzakwenzeka into embi. Ithi ngathi yasecaweni kodwa makubize uvashini iwayini azodanisa apha phambi kwabo. Wathi akuthumela umntu wena uvashiti kumkani andizi uzodanisa ndithwele isaqolo phambi kwenu ngoba yabhiyusile nomama iqala kanjalo. Wathi andizi. Yemadoda. Waqumba ukumkani Yemadoda. emveni kwentombi ayenzileyo wathakathakaphakathi endlini kakumkani uvashiti makaxoshwe. Ewe, madoda. Wabhiyuzwa wenziwa i-GBV uvashiti Rhadebe waqotha endlini yokumkani. Intolalatimbi madoda nenzileyo bamongameli isifuba into eseyenza apha njengekwekempondo kubeka sizobetha itoti yebo. Amyalwane mfondini. Apha udliwa khona Ngendebe endala. Intolalatimbi intolalatimbi niyenzileyo mamaqaza. Ewe mfana ngoba nithe kayenisano sibuthumile silawule iqonda secaweni wawusumnikelo mongameli uqala phambi kunsusamela xa bephuma apho ukhayeni wenza into embi wamlinawo wakhe wambulala. Wathembele begqibile ehamba yedwa lavela ilizwi jenerali lisithi uphela umnawo wakho wapheli umnawo wakho liyakhala izantsi emhlabeni. Yinto naletimbi yenzileyo khayeni kodwa ndithanda into yoba akuvumi ngoba lengayiva ivuna bakhola le ndawo vumani izolo. Ewe, madoda. Uxolele uThixo akukho lethi madoda balokuvuma into eyenzileyo uThixo anixolele. Into nalento imiswayitswayi eniyenzileyo madoda. Hey, bhuti. Ewe kusemveni koba eshintile bhishophu umntu kwimali yenani lomhlaba usafika nendoda yakhe uAnaniya wacinga ngabona wenza into embi fundisa unkohla wathi awungena endlini kodwa Ananiya ushintile nakwinani lemali yomhlaba wenza into embi akabi nako uzithethelela ambamba amadoda amkhuphela phandle awungena usafika inkosikazi yakhe naye unkohla iyenzile into embi ishintile kwinani lemali yomhlaba kodwa amadoda. Akhuphela indoda yakho ngaphandle Rhadebe, nangu emnyango leseyinto embi. Xa nizoniyeka lompafane, kodwa andifuna ukwayeka madoda engayeki ukwenza into embi, ngoba kakade impanda iqala ngehlombe. Ya kuthini? Ngiphatha mfundisi uNkota, ngiphatha mfundisi uNkota. Emveni kokukumkani ethe magalela ndinikaza isijiliya sakho, ndonikaza umfana leyo endaweni yaso. Ndithi ncwadi asecaweni bakusele basekhaya akavuma makubeleka ukuba ndiunezilifa loba omkhulu mkhalo ntobongwana. Ithi ncwadi asecaweni walala ngesihlangu, yathi inkosikazi enguJezabheli, yima ndakunikeza isidika sikaNabhoti. Wabhala incwadi Emadoda. Wenza ububi, wabulawa uNabhoti. Intona letimbi eyenzileyo. Uyabuza. Wabulawa uNabhoti, kodwa mhlawumbi emveni koba bembulele wathi, ngoba uThixo ububona ububi esibenzileyo, abantu asingaboni khona. Incala secaweni waxexa uNathani, waxexa uNathani, yintona le nto eniyenzileyo? Bubi nobu mvangela uthinga eniyenzileyo. Wena wathatha izinto ziqaphe khona igazi likaNabhoti apha khona rhabela xa ugoduka Jezabhele wena emhlengeni eyizereni wayenzileyo intona enyenzileyo. Ndifuna ukuniyeka, ndifuna ukuniyeka sister Makalele usemveni kokukhwela Makalele phezu kwendlu ukaDavide. Hayi mfondini man. Wabona inkosikazi. Hayi mfondini man. Hayi mfondini man. Hayi mfondini man. Wasuka nento ngakuye, wenza into embi. Into lento enyenzileyo imbi kangaka emveni koba yenzile. Mongameli ucaba, kodwa mawubhala incwadi, mawubhala incwadi abulawe uRiya. Wayithatha inkosikazi oye wenza inkosikazi wayo emveni kobethe ububi, wabenza ububi baphindaphinda. Sandileka ndikhalela ukuthi madoda le nto ibubutshakala ubanika iqondi siphantsa phezu kwamangcwaba lento wam. Eminye imizi Rhadebe ngumzawu lapha wayengaphina inene ingathi wadelwa idungazi, ngoba inene umama wabhubha ngenxa yale nto. Abanye abantwana, mongameli usifuba, bahlala ebhlorhweni, inene babanga inkunzi, ngoba emakhaya babaleka le nto embi eyenziwa ukononina. Yonke imihla indoda xa ibuya ibona izigubhu kumama, babaleka abantwana batata babazi. Kwamanye amakhaya xa kusiza utata kuzirhorho for kwaba abantwana nonina babaleke bemva. Funeka bonganqambulekelwana, kodwa sonqanda loo nto, sonqanda loo nto. Malibeka sisethi namhlanje into lento eyenzileyo. Nkosi mhlobo.